Pues aquí vamos llegando a este lugarcito que pues ya lo hemos visitado varias veces, pero pues no deja de ser uno de los mejores lugares para pasar una buena tarde. Y pues este día más que nada espero primero que hayan disfrutado el viaje y pues como le digo, más que nada vamos a disfrutar
hizo de noche. Ya no les voy a poder mostrar mucho de la carnita, pero nomás cheque cómo quedó. Qué buena está la neta. Se hizo puro fuego lento. Como 1 hora y media.